Shalom. Ada sukacita? Harusnya ada. Nah, hari ini saya ingin mengajarkan kita membaca Alkitab setiap hari. Oke, kita mulai saja. Bapak, kami akan membaca Alkitab mulai dari Kejadian sampai Wahyu, sehingga kami tahu hidup ini dari awal sampai kami pun akhirnya meninggalkan dunia ini. Terima kasih. Haleluya. Amin. Oke, kita baca di dalam Kejadian pasal yang pertama. Jadi saya memakai saya pakai GBA kronologi ya, yang ini 365 hari. Kita akan membacanya hari ini start mulai dari jam 6:28. Kita baca Kejadian 1, 2, dan 3. Oke, kita akan membacanya. Kita klik saja. Pada mulanya ketika Allah menciptakan langit dan bumi, bumi sama sekali kosong, apapun tidak ada di atas bumi. Kegelapan menutupi laut dan roh Allah kesana kemari di atas air. Kemudian Allah mengatakan, jadilah terang, dan terang mulai bersinar. Ia melihat bahwa terang itu baik adanya. Kemudian ia memisahkan terang dari gelap. Dan Allah menyebut terang itu siang dan gelap itu malam. Datanglah terang dan datanglah pagi. Itulah hari pertama. Hari kedua, cakrawala. Kemudian Allah menjadikan cakrawala yang memisahkan air menjadi dua bagian. Jadi Allah membuat cakrawala yang memisahkan air. Sebagian air ada di atas dan sebagian di bawah. Atas berarti ada di langit, di bawah itu lautan. Allah menyebut cakrawala itu langit. Dan datanglah petang dan datanglah pagi. Itulah hari yang kedua. Hari yang ketiga, tanah dan tumbuh-tumbuhan. Kemudian Allah mengatakan, biarlah air di bawah langit berkumpul supaya tanah yang kering tampak. Dan terjadilah demikian. Allah menyebut tanah yang kering itu daratan dan ia menyebut air yang berkumpul itu laut. Allah melihat baik. Allah berkata, biarlah bumi menumbuhkan tumbuh-tumbuhan yang menghasilkan gandum dan pohon buah-buahan. Pohon buah-buahan menghasilkan buah yang mempunyai benih. Keren ya. Dan setiap tumbuh-tumbuhan membuat benihnya masing-masing. Biarlah tumbuh-tumbuhan tumbuh di atas bumi dan jadilah demikian. Biarlah menumbuhkan rumput dan tumbuh-tumbuhan yang menghasilkan buah dan menumbuhkan pohon-pohonan yang berbuah. Dan benihnya ada di dalamnya. Setiap tumbuh-tumbuhan membuat benihnya masing-masing. Dan Allah melihat baik. Datanglah petang dan datanglah pagi. Itulah hari yang ketiga. Hari yang keempat, matahari, bulan, dan bintang. Kemudian Allah mengatakan, biarlah ada alat penerang di langit. Alat penerang itu akan memisahkan siang dari malam. Alat penerang dipakai sebagai tanda khusus yang menunjukkan kapan pertemuan khusus diadakan dan menunjukkan hari dan tahun. Alat penerang ada di langit menerangi bumi dan jadilah demikian. Allah menjadikan kedua alat penerang yang besar yang membuat alat penerang yang lebih besar menguasai siang, itu matahari maksudnya. Ia membuat alat penerang yang lebih kecil menguasai malam, itu namanya bulan. Ia juga menjadikan bintang-bintang. Allah menempatkan semuanya itu di langit menerangi bumi. Ia menempatkan alat penerang itu di langit dan menguasai siang dan malam. Alat penerang itu memisahkan terang dari kegelapan dan Allah melihatnya baik. Datanglah petang dan datanglah pagi. Itulah hari keempat. Hari kelima, ikan dan burung. Kemudian Allah mengatakan, biarlah air penuh dengan makhluk hidup
dan biarlah burung terbang di udara di atas bumi. Jadi Allah menciptakan binatang laut yang besar. Allah menciptakan semua makhluk hidup dalam laut dan setiap jenis burung yang terbang di udara, dan Allah melihatnya baik. Allah memberkati semua makhluk hidup yang di atas laut supaya mempunyai banyak anak dan memenuhi laut. Dan Allah memberkati burung-burung di atas tanah, dan ia mengatakan supaya burung-burung berkembang biak. Datanglah petang dan datanglah pagi. Itulah hari yang kelima. Hari keenam, binatang darat dan manusia. Kemudian Allah mengatakan, biarkan bumi mempunyai banyak jenis makhluk hidup. Biarlah banyak jenis binatang. Biarlah banyak binatang besar dan kecil. Binatang merayap, binatang menurut jenisnya, dan biarlah seluruh binatang berkembang biak, dan semuanya itu terjadi. Jadi Allah menjadikan setiap jenis binatang, ia menjadikan binatang liar, binatang jinak, dan semua binatang kecil yang merayap, dan Allah melihatnya baik. Wow. Kemudian Allah mengatakannya sekarang, marilah kita membuat manusia seperti kita sendiri. Mereka menjadi seperti kita. Mereka akan memerintah atas semua ikan di dalam laut dan burung-burung di udara. Mereka memerintahkan atas semua binatang besar dan semua binatang yang kecil yang merayap di atas bumi. Allah menciptakan manusia menurut gambarnya. Ia menciptakan mereka seperti ia sendiri. Ia menciptakan mereka laki-laki dan perempuan. Allah memberkati mereka dan mengatakan kepada mereka, beranak cuculah dan penuhilah bumi dan kuasailah itu. Berkuasalah atas ikan di dalam laut dan burung-burung di udara. Berkuasalah atas setiap makhluk hidup yang bergerak di atas bumi. Allah berkata, aku memberikan kepadamu semua tumbuh-tumbuhan yang menghasilkan buah dan semua pohon buah-buahan. Pohon-pohon itu membuat buah dengan benih di dalamnya. Semua itu menjadi makananmu. Dan aku akan memberikan semua tumbuhan yang hijau kepada binatang. Tumbuh-tumbuhan yang hijau menjadi makanan setiap binatang di bumi. Setiap burung di udara, semua binatang kecil yang merayap di bumi, dan jadilah demikian. Dan Allah memandang segala sesuatu yang telah diciptakan. Dia melihat bahwa segala sesuatunya sangat baik. Datanglah petang dan datanglah pagi. Itulah hari ke-6. Jadi semua binatang makannya rumput yang hijau. Tuhan memberkati kita semuanya di dalam Kejadian 1. God bless you.